hace mucho no me caía. Estuvo bueno, pero probé el casco nuevo. Así que good, te felicito. Anduvo una más el casco. Sender, codito, hombrito al piso, se bancó la pilcha. Hace mucho no me caía en bici. Bien, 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 bien. Vamos, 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 vamos. Bueno, haciendo un repaso del tema de la caída, analizándolo, porque siempre las caídas son puntos para analizar, de cómo venimos andando, de qué rendimiento estamos dando. En un caso como el mío, venía con un exceso de confianza, porque estaba en un circuito que conozco bien, que me gusta, que lo disfruto un montón. Entonces confié demasiado en una situación que por ahí no era tan favorable psiquísticamente, por las cubiertas que elegí para la bici y demás. Entonces, en un resbalón, en una zona que es un poquito más enduro que cross country, me largué como si anduviera en un CR 2 tiempos y allá fue. Pero bueno, no pasa nada.